مهربانی لشلر تغمان ترون مسند بر قرار دولت مدن باختیار لطورن خورمت پرزیدنت مدن سایتن هر ویرنگ دن مشغله آورد جوکلر مدن آغد ویرلک باختیار لک برکت لت هتچقلر دن برکتن بول بول مانه روشن گل جنب ده طرف ویدو وادن اونا آت باریان قهرمان ارقد ها مدن زانن تا عمرن اضاق ایلورت بهفیتی دولت اهمیتی تطیان تکمیلشتر رواش قرار بدن مانی تیثرو مدن اردو دیارت شیلی اخش اردو ولاری هر ویرنگ ده اردو ولاب عائله اخش من اوادات لی گپرسی مدن وش لیات مهران وطن نشلر این هم مدن بیش میالی بر قرار دولت مدن با تیار لک دور نگ قهرمان ارقد ها مدن تغلب فلن اتبع ولار مدن یلیان میدنی میراث مدن ده دستور لار مدن یدم قلم لار مدن تنوعات مدن این سفر لرنه بدن گل جکی آشتر مد اورن موتین قهرمان ارقد ها مد یورد مد خالی پشهرت کیالنی از پرده ایدی دانر اینه گوشنگ دیالی بدن گپرسک لر مدن هر ثان ندا یورد مدن درلپو دخلر ندا دهمت جکیان بر نهایت میدی نت مد استاد لر مدن قط نش مگر نه استاد کامپوزیتر لر مدن چه ده هات باش لر مدن یار نیترن ایدم لرنه بدن یاش لر مدن خالی پلر مدن ایدی درلی بدن گپرسک لر مدن گل هات کبتشونه یتر میگورد دون کون بدن خیر ویر مدی دیثان گون ریا ایدی دانر بذار تاشون کن گپرسیم مده یورد مدن درلپو دخلرنا دهمت چکیان بر نهایت میدیم خود استاد تر مده گپرسیم مده تغییر داد گلین هدر اولار ولن هم نه بلکه تنش ولالیم مرولایت نان اوضان اتراب نان میدنیت مرکز نان ایول وسطی با و جان خلوف من بدن گپرسیم مده استاد خالی پلر مدن ایدم ن ایدم پاتم بدن گپرسیم کلم مدن شغلیت من اول قشن دن آشر آن مهران وطن نشلر ایدی میخمانر با و جان خلوفی صحنه مده تغییر داد قرش لالیم نشلر شاید دشون کن بدن گپرسیم مده داشت ولایت نم مطمول قارلیف آدن ناقی یوری تو سنگوت مکتب نم خلیفا معلمی مراد خال بایفن بدن گپرسیم مده این مراد آقا دا استاد خلیفا لر مدن ایدم ن ایدم هاتم بدن گپرسیم لر مدن شغلیت من اول قشن دن آشر آن مهران میخمانر ایدی وقت نشل بده در فخ نامده مراد خال بایف قرش لیات نشلر شاید اشون کن بدن گپرسیم مده میخمان صلقت مارولایت نگ اوضان اتراب نگ میدنیت مرکز نگ ایدم صفی ثپا آشیرفن بدن میخمان صلقت اینه ثپا ده بدن قطعات خالی پلار مدن ایدم ن ایدم بدن گپرسیم بدن شغلیت من اول قشن دن آشر آن یعنی تخت نامده ثپا آشیرف قرش لیات
شون كون بدن جبرس ومدا قتنش معنا قلن مدي نصن قصة أكثر مدرن تنشولق شون كون بدن عيدم تلر مدا تعدا النار لغديان مر ولاية نن قوطان إتراون مدينة مركز نن عيدم تا تبر تعدا النار لغدير شيلة بدن جبرس كلر مدن شولو اسمعنا قوطان تعدا بلن بدك برر إذا ظنر إن شون كون بدن جبرس ومدا قتنش معنا قلن عيدم تلر مدن يرني ترجع عيدم نن تعدا نن تدنون كم كدوني شده نیاتن زیلا خیت خلیفان غیر نیترنن بیلتنگد نول ورش سیتن مشه اسم صورت بیلتنگد کم دکم بدن بیرن فرارلر مذا دور و دول جغاف بیرنده بدن گپرسکلر مذا یاد ماغ یاردم میریان آخر تطوط کار خانثان تیارم تو قدم تی دگرشیار بده شیلا اجازه فرارلر دورد بیرن گت میشه مذا اول ثرپا گیان میدین تنوت اصلاحتر مذا حق و ناری قهرمان ارقده مذا کت ثاقل ثنای دیارد قوی قهرمان ارقده مذا جان ثاقل ثن عمر و ذوق ثن ایلورت بخریتی دولت اخمیتی تطیان تطم لیشان علم دام رواش کلا رفت لند بگنی تیفرم دن اردوی دیارد شیلی یکس اردولاری هر ویرنگ دا اردولاد اهلاش من او عادت گپرسیم ده باس لیارد آن نمیخوان وقت نصر ایدین میخمانر بدن داشتش ما بدن ملیان غالن میدیم خانو دستات داریم لیت سطر ماتی دن هشت دیارد مهران وطن نشلر این هم می‌امدن بیش می‌دهالی بر کار دولت می‌دن با تیارلک دورن قهرمان ارقدام می‌دن تغلات ولن اخر ولایت دن می‌ده اتراب دن می‌ده قهرمان ارقدام می‌دیاش دن بر سایلان هنر لرن ایت بول مقتین تغلر تون قط مکتین می‌دنی دولرن آتش برده اولی ارد ورتا بدن خالی پلر می‌ده خالی پش هر تگون دوام اتر بدن یاش دن می‌ده تون قطون این سطر لرنی اورد کلیالر ایدی دانر شون کون بدن گپرس می‌ده بدم یورد می‌دن دولپو دکلر نده می‌تکن بر نهتم می‌دن هنوت استاد دن می‌ده گپرس مدد تغردق. گلین هدر اتباع ولر مدن پندنن اورال اولو باشلر کتیشلر میخمان اتندن اول دیشلر یالی بتید مدن باشنه مراد خال بایفلن باشلر مقصه. مراد آقا گپش مدن خوش وردق. اینه بیار قرار دولت مدن با تیار لق دورن قهرمان ارقدام مدن تغلات ولن بدن گیت مشته یا شب کتن استاد خلیپ لر مدا کمپازیتر لر مدا بدن خلق باشلر مدا دیتن اول خورمت قویلر شاید در شل خلیپ لر غیر نیترن ایدم لر نبدن یاش لر مدا اورن موتینم یورد مدا قهرمان ارقدام مدا هدی پشرت کن ات برده تیاد مدن باشنه یورد مدا قهرمان ارقدام مدا میدین استاد استاد لر نقویان خورمت دورتن شاید خلیپ پشرت کیورد دورتن گپش مدتیدن باشته تا تیدن باشتنه خورمت پرداخت مدن قهرمان ارقدام مدن شو بدن ملی مدنیت مدنی ثروت مدنی اثر می‌وشین تایت تغلالاری دیا بدونی شو اتراپلر مدن ولایتلر مدن اصلیان تهده تهده مدنیت اولرنون فاصل مکتبلرنی خورمت پرداخت مدن بده پیشکش بردی بدن یاس نیتلر مدن یاس تهیلر مدنی دچ کرم می‌وشین برنیت سه هنی تازه کلان کزیقات نان مسلاب پرنده از بیاتلشکلر اولانه دلیار شل بیاتلشکلر نتیجه اند بدن یاسته هیلر مدیده چکه اول بیاتلشکلر بر یاس ساز کلر دم میرزن دهانلری شاید هم یانگلان دیارم تله بیاتلشگی یانکی بلکه اسم دیال ساگلر تون وقت مکتبلر نده دورلی دورلی ثاد ورالر واین شد ایدمایت مکواین شد دورلی ورالر واین شد یاس نهتلر مده تعلم میرلیار استاد خلیپا ترکمنستان خلق باست مات ملوارلی فنادنی وترین یوری تونوت میکته میده برنه از بیولم لر ول پسال بیولم لر انتشار بیلکش ده افلین خاکل پسالیان ثادر آلر بیولم فرت پیانه بیولمی خور بیولمی تالق تانثی بیولمی شیله هم شکل لر نرسن وات لر وینس برنه از اور لر وینس بدن یاس نیتل لر میده خالیپا مقولیم لر تعلم میریار تونوتون این سه تلثم لر نیورت کلیار لر آنها نه شون کیشی عائله سه موادی گپلسنگه ده من شی باقی هنرو اینجا باقی ولی من تعلمالیان شهردم دوردیپ کریم هم آلب کردم شون کی فیلم گپلسنگه ده ترکمنستان خلق کارتیست اوردگل تکایی هم یارنی اترن باعث لاله من خانگی آت ایدم منی بلیلکت تیار لب کردم شیله هم
شون كي جبلشن هذا قرآن قمانف تكمل ثان حال كارتيس أوديال تكايفن يرني يترن أيدم نارني شو تدين جبلشن هذا يتردم ممكن ما تشا لردن يرني يتر بيرين باشتنا مرادا تد أيدم يرني يتر مدن عمر تد في ذي برجك سؤال مار يلبت شو أيدم ساسون غط ديلنا إن ساسون غطة في ذي في هير أيدم تدن هير خليفة دن تين أودونا جرك بولن أيدم ساسون غطن إن سثر لرني أورم لرني قاين أولرني ألمال بوليانغل إن تد شو أيدم ساسون غطنا جيلين ذي تد يتاثنا برياش نتلر ألم بلم تيري فير مقبلن سون غطن إن سثر لرني عن دوتار ثادغر لرنا بر إن سثر لرنا ياشر يتريانغل يون تد توي بايرام لما ذا تيارا لما ذا تد خليفة لرما ذن كامبازيتر لرما ذن إثر دوران أيدم لر يرني يتريانغل يونيت شول ايدمي شو استراد ايدمنا گلمنگ نعمت تيوك بولي بيدن شو اتاوا ولارمدن شو كولارمدا گلپيتن خلق ايدملارمد خلق فاللارمد بور مديم مدينيت تي فك ميالن سمارت تيوي بيدن شو قديم دورلردن او ديثانس باغسلارمد او ديثالارمد ايدملارمد انسم شاهيرلارن قوسقلارنا halk aydımlarını yerine getirkeltir olar biz yaşkıllarımızdan dinledik. Şeyle hem son bilen bir hatırda yaşkıllarımla men şu mektepte okuyan devrimde sol vaatlar 70. 80. yılların 80 ondan sonraki yıllarda şu Türkmenistan'ın halk artisti Özgül Tekayev'in anı verdattanı'nın Kurvan Kumman'ın yerine getiren aydımları bir de bir şeyle bir gönlümüze yarap son aydımlarını aydatımız gelip Öz başta şu tar tar vuralını, akordeon tar vuralarını çalıp. Bedev partıda teli yarabda Bağış kılın başı türkün yağcıdına Bedev partıda da teli yarabda bağış kılın badı sütürüm yağızıdın ağa Yaman doş kılver yansıtını Sonra şu mektebi tamamlandıktan sonra Türkmen Maşe Travının medeniyet öyünü Aydımcı olup Şatayık işe vardım. Şu yerde de halifeler oğulları, Destansı bağışları, Nur Murat bağışı, İlaman Anayif'in oğlu Beg Murat bağışıdan şu dutarda yerine yetirilen sağlar ne ahili yerine yetirmeli, ne ahili kakularını almalı, ne ahili perdeleri basmalı. Onu şu dağıtları öğrenip, ben Yörüte Sunuat Mektebi'ne dutar hünerinin okuğu geldim. Yörüte Sunuat Mektebi tamamlandıktan sonra ben dutar mı edip söyleyerek iş alıp kaldılar. Sonra dutar hünerinin okuğum devam ettim. O tayda enseme Ustad Halife Sadanlılar, Türkmenistan'ın halk artisti Yolaman Nuri Piyali, Oral Anı Nefes Piyali, Yağmur Nur geldi, piyali halifeleri görmek, şolun sağlarını öğrenmek bana netip etti. Elbette bir hani şu aylaşımın o adı kepleşiği başlanından benim hem şeyle bir şunayalı aydımları yeni bir tədədən aydatım geldi. Bir hədər küşü bir karar devletimizin vaxtiyarlık teorinine bir aydım aydıp bilen olsan, saat salıp bilen olsan, umumun bir sunuatın haydı görünüşünden bir okuyup başarının bozdu, sonra bir yüze çıkarmağa, aytmağa, yerine yetirmeye hormat prezidentimiz mümkünçülükte öğretip berdi. Benim şol yaşlı yıllarımızda öğrenen aydımlarımı, şu estrada görünüşünde toylarımızda, bayramçılıklarımızda yerine yetirip gelen milli medeniyetimizi, sunuatımızı öztürmeye, onu özümüzün koşandığımızı koşmağa
أخل ممكن سلكلر ذرات بيرين خورمات لبرزيدنت مذا قاهرمان أرقادا مذا ثاول ثن مذا إديا خورمات لبرزيدنت مذ شو بدن ملي مدنية مذي ثن غات مذي دنيا درجاتنا أثر معه كامل أثر معه ده أول ممكن سلكلر ذرات بير دي بونكون بدن أيدم فادم ثن غات مذ قانص دولة لر بلن هم برضو أطلق تغلق قطنس كلرنا أورل تيثك يا المسمار أو نها قيار أغلس هذه الثانية أو شيلهم بدن كشتبت قادر لارم شيلهم شو بدن هانه شو تركمين دين لارم بدن أو ثنا لاب دخان حال سلطن وتم هذا كوا وات أو شو بتين الدنيا يونيسكو نم مادة دال ميدن ميراث نم كم تقلار نم خطر نم وصلتي إلو تبدات لان أخلي تبدي تيفين بيجن نريا بيتان نريا شيلهم تهذا قيس بلهم بر شو ثنا وات أيه بدن بر قصند مذي قسمها هذا هم بر إثيرجو أريه شيلة ممكن سلكلر درت بيرن مدينة مدن ثنوات مدن حقوق النار خورمات لبرنيت مدن قاهرمان أرخدا مدن زانن ثا باشنن تين إيل يورت بخويت لتتمليش لين هم يس رواش كلر بيتلم من أرض ودين ثاول عمر داغا نشيرد أستاد خليفة لرمدي أتلا كشتنا زيرد أود إيشن ذا ألبرن إيشلين دوغرتنا بر قدق لبرن وردن ذا إن بهارد وطن نسلم ذا ميخ مانا مذا مريث ذا مر أيدم أيت مانا داغا رشان ربيك جيت بيشم ذا بيت لكرن أيدم لان أيدم بيرتين ثاتم جيت بيشم ذا شوخ نار تردي إير دور أيدم لان أيدم بار شو دوين إني بر أيدم مارد هذا شو نير نيتر بيرين باشتنا وأنا أقول لك أن أنا أقول لك
тең орынды мүңләп тешіне сайырлар. Сайра азап айдым яңлана уадым. Әлбәттә бу айдымлар яңлананна, әлбәттә бидең усат халифаларыбыз гөдөмбүдә гелер. Тәвәбе бидең халифаларыбыздан герне етрен бу азайып огудан айдымлары болса, бүген хер беримдән курсомызда яшаяр. Әлбәттә бу айдым яңлананна, бидең хер беримдән һиңленмәңбез. Әлбәттә бу айдым өдөнә майл итмәге биди хатам гөнрәр. Инә мрадага шиерде шиле бар азайып бер кого айдымлан бер ерне етердиң әбе. Инә бәрде ватанашларымдан мехманнамдан мені дә бертең айдым айтмаңда арашыяндыр. Белки гепрешимдән шиерне яңа бер халифаларымдан бер айдым айтсаң, хатам бидән гепрешимдән шоухын артарды. Фаволун, һәр хептән дәвамына дине әле бер иң бер төйлеп тиңлән ян гепрешиклермдән бер олын айлыгысам гоады. Гепрешиңнә мен һәм шу ир дәвырларда ки халифаларымдан ерне етерен айдымларын фаволат гетердем. Ол халифаларымдан ерне етерен айдымлары бидән Şu yaşlı kıyılarımızdan bizim kalbimize oranıştı diye ki yalnız mart. Ben hazır Türkmenistan'ın halk artisti halifamız o değil tek evin aydınlarının birini yerine getirip vereyim. Baştına. Yine Мрадага сез шу айдым айтмадыңдан өңөртү. Мен шу күнү бидин кепрешимде катнашманы келген мехманнарыбыз бар, медиан сонду усаатларыбыз бар. Бир кисиде бержек сороолор бардыр. Эки сороолорду диңлелин соң айдым менен кепрешимиз дөвам эдейер. Мехман мехманнар, эди ватандашлар. Эне шу күнү бидин кепрешимде катнашманы келген Мурат Халбаев бержек сороолоңузду алып берип билерсиңиз. Мен Асхабад шаарынын жашайчыты Кулуева Огулбай. Халифаларга урмат койган, багышларга көргөн халифалардын шаарттарын өлдүрүп, ал жерине этирип айтмай дейлер. Хөөт билен диңлеген. Халифа берчек сорогум. Кайсы багышлардан айтым инчасырларын өгүрөн качан айтып баштадыңыз? Нече жаштарыңды айтып баштадыңыз? Нечинчи жылдарды? Илкинчи жерине этирген айтымдын барыды бир ачыкынып бер айтам. 1970-нчи жылда биринчи сыныпта мектепте окууга бардым. Şu vaatlarda o amada bir kaya vaatlar kino filmler getirip şu tayda şu kino filmler görürdük. Sonra şu kino filmlerdeki aydınlar yerine getirilen aydınlar çağırık yıllarımda şu aydınlar bana tesir etti. Men şu 5. sınıfta okuyan diyorumda şu tar tadı uğralını salıp öğrenim, akardiyon tadı uğralını salıp öğrenim. Yaşlık yıllarımda diyorumda maçtan geçiren kino filmine bir tesir eden aydınlar var. Sonra bir benden hinglenip vereyim. Satın yemne sat oynayan men oynayan satın yemne yaynayan men yaynayan ilvan ilvan lele darlıkta can saflı çaylar dek çoşup kaynayan Sağ olun. Elbette yaşlık yıllarında yerine yetiren aydımın her bir insanın kalbinde yaşıyor. Tebebi aydım satın otuna girişen bir aydım çiğinin çağalık dövrünü de nem iyi mektebim canı can ya bulmasa dövranın başlarını getiren teper filmin nakı aydımlar elbette her bir çağanı, her bir insanı ödüne mail ediyordu. Elbette dedim şu aydımlar mail edip aydım satın otuna başlan mı olmalı? Şeyle mi? Doğru, doğru. Onu neme yenge şun kun bizim gepleşimizde bizim beren sorulanda doğru cevap veremezse biz gepleşimizde Murat Halbayev'in yerine getirmeyene aydın bilen devam ediyor. Mehran vatandaşlar edir mihmanlar şun kun bizim gepleşimizde katnaşmana gelen Murat Halbayev'in yerine getirecek aydınının sağının sözünün kimin kıdığını şeyde ne için zilla hayat halifanın yerine getirene bilseniz 0585 SMS uğradıp bilirsiniz. Kimde kim bizim beren sorularımızda doğru ve doğru cevap verene de bizim gepleşiklerimizde yazmağa yardım veren akıl tutuklu kayarlıkhanatın tayarlan soğudum size karışıyor. Onun mehran vatandaşlar, edin mihmanlar, Murat Halbayev'in yerine yetirmeğine aydın bilen devam ediyor. Dinleyen din zalın, edin vatandaşlar. Ay kemer oyunu gördüm Nur tatsılar yar yüzümden Vermez nurum deli irdim Lava için cilfadımdan Vermez nurum deli irdim Lava için cilfadımdan Benim bilim fiyatı
hasreti çağ içinde Bozgaç kuyu dağ içinde Andalip'in dağ içinde Bir aşı var o adımın Andalip'in dağ içinde Bir aşı var o adımın vatandaşlar aylaqsam o wadat gepleşimde dowam etýär. Siz bilen gepleşimde ýigidler tomaş edýän mertoňy görýärsiňiz. Bilen gepleşiklerimiň her sanyny ýurdumyň dürlüp uduklaryna rahmet çeken bir näçe medeniýet hut ustalarymyň gatnaşmagyna, halk bagşylarymyň, kompozitorlarymyň eserine dören aýdymlaryny ýigidlerle sizleşdirýär. Aşy gün kün bilen gepleşiklerimde gatnaşmagyna eren aýdymçylarymyň ýerine ýetiren aýdymynyň sadynyň sözüniň kimkidigini ýigid vatandaşlarymyza soraw berýär. Bilen beren soraglarymyza bolsa ýerleşmeden bir näçe dogry jogap beren SMS-lerge goşdy. Gelin adar şeýerde şol SMS-leri gytgyja tanyşdyryp geçmekçi. Biziň gepleşiklerimiziň her sanyny tomaş edip, biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap berýän Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynyň Gorjy owatynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa-da bide ýigidlerle dogry jogabyny ýollap durýar. Şeýle-de Daşawut welaýatynyň Göroglu etrafynyň ýaşaýjy Melis Garryf. Ine Melis Garryf hem biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap berýän ýylyşmyň biri. Bu SMS-i Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynyň ýaşaýjy Cemal Artykova, Ahal welaýatynyň Tejen etrafynyň ýaşaýjy Gurt Aşyrow, Lewap welaýatynyň Saýat etrafynyň ýaşaýjy Sehrawul Yomudowa, Daşawut welaýatynyň Daşawut şäheriniň ýaşaýjy Tapar Gylyç Roziýew, Balkan welaýatynyň Serdar etrafynyň ýaşaýjy Aýtaç Nuriýewa, Lewap welaýatynyň Çerjew etrafynyň ýaşaýjy Saýat Han Durdyýew, Mar welaýatynyň Taxtabadyr etrafynyň ýaşaýjy Aýjeren Artykova, Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjy Zuleyha Aşyrowa, Ahal welaýatynyň Beherden etrafynyň ýaşaýjy Milli Aşyrow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynyň Babarap owatynyň ýaşaýjy Gurbanul Aşyrowa, Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjy Saragyt Mollaýew. Edi dogonlar näşe gün kün biziň gepleşiklerimizde dogry we dol jogap beren ýylyşmyzyň ene şu ýerde atlaryny tanyşdyryp geçdik. Ene bolsa doglan günleri gabat gelýän bir näçe ýylyşmyzdan bir näçe gutlaglar gelip goşdy. Gelin adar olary tedaqiq gysa tanyşdyryp geçmekçi. Ene bu gutlagda şeýle belleýär. Salam aýlaşam gowy adaty dürjük topary. Biz siziň her hepdede ýaýylma berýän gepleşiňizde ýigidlerle tomaş edýäris. Siziň gepleşiňizden her sanyny agdy bir maşgalamyz bolup, bir saçagyň başyna şu gepleşige maýyl bolup şol aýdymlary dinleýär. Ol aýdymlar biziň ýaşlyk ýyllarymyzda paxta meýdanyna, paxta gyýan wagtlarymyzda dinleýän aýdymlarymyz bolupdyr. Şol aýdymlary dinleýänimde meniň ýaşlyk ýyllarym dolanyp gelýär. Şu sözleri aýtmak bilen meniň ýan ýoldaşym Durdyýewniň 63 ýaşynyň dolmagy bugün kün bizi diýsen gowandyrýar. Biziň döwletli agdyber maşgalamyz üçin merasynyň hazinasynyň bir aýdym eşitdirseňiz hatam hoşal bolardyk diýär. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň Budmeýin etrafynyň Bagyr owatynyň ýaşaýjy Hoja Durdy Hojagelliýew Pepewul aýdanyň 63 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berk jan sagalyk uzak ýaş arzuw etýär. Gutlugy bolsa Hojagelliýewleriň döwletli agdyber maşgalatynyň agdalary goşulýar. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň Bagyr owatynyň ýaşaýjy Durdy Gylyç Aqif ýollaýar. Durdy Gylyçyň Mar welaýatynyň Gullyk borjuny ýerine ýetirip beren ogly we pani doglan gülen gutlaýar, oňa berk jan sagalyk uzak ýaş arzuw edýär. Bu SMS bolsa Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjy Aýtaç Nuriýewa ýollaýar. Aýtaçam ýan ýollaşy Berdigelli aganyň doglan gülen bilen gutlaýar, oňa berk jan sagalyk uzak ýaş arzuw edýär. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Halyç etrafynyň ýaşaýjy Rozbay Aqif ýollaýar. Rozbay agada Aqtyjagy
سخرا جنتي üç yaşının dolma olan kutlayar, onu bir kızan sağlık uzak yaş ardı ediyor. Daşavuz velayetinin, Daşavuz şehrinin yaş eczeti Biv Cemal Artıkva, yani yolluşu Rozba Yağani 73 yaşının dolma olan kutlayar, onu bir kızan sağlık uzak yaş ardı ediyor. Aşkava şehrinin büzmeyin etrafının bağrı obatının yaş eczeti Bayram Mülle Atayf, yani yolluşu Ay Vedeli 21 yaşının dolma olan kutlayar, onu bir kızan sağlık uzak yaş ardı ediyor. Bir SMS olsa, Aşkava şehrinin büzmeyin etrafının Göyükçü obatının yaş eczeti Ay Cemal Babayva yolluyor. Ay Cemal Babayva da bağlıdı avadani Doğulan gülen kutluyor, ona bir can sağlık uzak yaş ardı ediyor. Aşkava şehrinin yaş eczeti Aman Rıdı Kulüf öd yani yolluşu Oğulbay Genneci'nin 63 yaşının dolma olan tüytürüklüğünü kutluyor, ona bir can sağlık uzak yaş ardı ediyor. Bir SMS olsa Aşkava şehrinin yaş eczeti Durdu Ödül Aşirva Yani Daşavuz velayetinde kulluk borcunu yerine yatırıp gören altıgı berdiğini doğulan gülen kutluyor, ona bir can sağlık uzak yaş ardı ediyor. Bir SMS olsa Akhal velayetinin Akbudu etrafının gəmi obatının yaş eczeti Sehra Aşirva, Akhal velayetinin Tijin etrafının yaş eczeti Uğudun Mürdayva, Mar velayetinin Mar etrafının yaş eczeti Acap Durduyva, Akhal velayetinin Göyüktepe etrafının yaş eczeti Aşırgelli Meredov, Akhal velayetinin Beherden etrafının yaş eczeti Qunço Tuakva, Akhal velayetinin Baba Dayhan etrafının yaş eczeti Durno Ak Muhammedova, Daşavuz velayetinin Daşavuz şehrinin yaş eczeti Sehra Nepetova, Jelede Levap velayetinin Çerjuk etrafının yaş eczeti Nijep Meredov uğru diyar. Merhan vatandaşlar, ene şuun kuun bizim gepleşimde katnaşmağına gelen, ene Murat Xalbayevinin oğlu Aşkava şehrine kulluk borcun yerine yetiriyor. Yani onun 19 yaşının doğulma oğlan Murad Ağa şeride onun maşgalaları tüyfürükten kutluyor. Cemşit'e can sağlık uzak yaş ardı ediyor. Yaşın uzak borcun mehran cüge. Mehran vatandaşlar şu gün bizim gepleşimde doğulun günlere kavat gelen ehl iyileştirmede doğulun günlere kutluyor. Onlara bir can sağlık uzak yaş ardı ediyor. Kulluğa giden yani vatan gorunu gorap yören mehran cüglerimizin yaş uzak borcun tamamen öylere dolanıp gelmeyenem tüyfürümden ardı ediyor. Şu gün bizim gepleşimde Şimdi doğulan günlere kavat gelen ehl iyileştirmede doğulan günlere kutlap. Bizim öde bir zukta parmadan adından şu mirasımızın hazinesinden bir aydım iştiriyat dinleyen dincelin iri vatandaşlar.
хим рахат, хим якымлы, едул жораплары. Табиғатын тәсін нағышлары. Ажайып өшкүндәри. Хил усатлыгы. Фасылларын реңкләре. Дөрәвап шәкелләре. Шадиян порсотлары. Яшайшын рахатлы уе. Ин го соуатлары Түркменмаша текстилинг өнүмдөрүнө жимлене. Дурмушуңузды яктыр эңклер менен беде. Түркменмаша текстилинг тээде өнүмдөрү сиздин үйүңүздө тээде өшкүн жайсын. İdi vatandaşlar aylak şam uğradı gepleşimde devam etti. Birader çok kötüşümde Babacan hello filan devam etmekti. Babacan ağa gepleşimde hoş gördük. İne bir karar devletimizden bahtiyarlık dövrüne şu ustad halk bahçılarımızdan şeyle de kompozitorlarımızdan eserine nüren aydımlar bugün kum bizim diyarımızda yansalyar. Hatan bizim halifelerimizden şagirdlerinin bir aydım saatin otunu devam etmeye bugün kum bizim yurdumuzda her bir geçirilen toy bayramlarımızda bizim halifelerimizden şeyle de kompozitorlarımızdan eserine nüren aydımlar yerine yettirilmeyi bugün kum bizi hatan kuvandırıyor. İne sizden şu yurdumuzda kahraman arkadağımızdan medyan sonu ustadlarımızda koyan hormat doğrusuna şeyle de öd işlerinde, Alperen işlerinde doğrusuna kelam ağıt gururumu verseniz söz sizden. Sağ olun. Bir kral devletimizin bahtiyarlık doğruluğuna hormatlı arkadağımız şu medeniyet sonu işgalarına ulus harpı koyuyor. Halil Paşa ayetlik yoluna giyin yol açıp verdi. Şeyle aydım saat sonu otomadı dünya yaydı. Bizim ayetlerimiz aydım saat sonu otomunu ulu şahsiyetlerimiz Öğretilerin aydınları bilen, sağırları bilen, idik aldırık bilen halifelenmez. Halk bağışlanmaz ve aydın sağır sunutunda şeyle hem kompozitorlanmaz ve kompozitorlanmadan aydınlarına dürüdürün aydınçı halifelenmez ve Marvulay'ın Oğuzhan etrafının hormatlı arkada prezidentimizin medeniyet öğünü kurdurup vermeyi bizim hasam ulu dürüzüklü işlemeye bazılığa verdi. Şu o medeniyet öğünlerine de ova çeper hüvüsyonları, hasun otunu hüvüsyon, yaşlar son katlaşıp hem ise şu o medeniyet öğün içinde aydın tad kurnokları geçirip duruyor. Bizimle o utan etrafımızda aydın tadla bolun hüvüsyonu hasam kamilleştirmek için şu, bizim içinde zahmet çekken bir neyse aydınçlanmadı var. Öldürünü İyyem'in yadırkı dövürdü. Gelecek yaşları aydın tadı yürüdüp halifelik derecesinde yeten işgallenmedi var. Velayet derecesinde geçirilen şu yanlan diyarım telebiyatlı eşiğinde Oğuzhan etrafından yılla son katlaşıp şu ataçeli her bir atlı çıktı çıkış edip üstünlük çıkış edip geliyorlar. Ne şu ne sapa aşiretin öldüm şu yanlan diyarım telebiyatlı eşiğinde katlaşıp yengizi bollu şeyle yemin ha Terdar Şerif de şol medeni merkezin aydımsı di. Yaşı Yeli Tırkisif, Adat Tırkisif, şeyle hem Yaşı Murat Aşirif da şu yanlan diyarın behtesine katlaşıp şotayda yengizi olup, herdir şotayda bile şol ölen bile ağdıylıkta devam edecek ya. Doğru verin yana da baba can ağa. Yine siz aydım aydanıza esasanem bir yıkkın ediyen uğrunuz, bizim kompozitorumuzun eserine dören aydımlar da. Yine esasanem bizim Ustad Halip Hamid öz aydımları bilen halk içine meşgur olan Kurban Nadar Hoca Oğluyuf'un bir yerine yetiren aydımlarını iyilik değerli halk köpçüğüne yetirmeyin bugün kuyun bizi hatam kuvandırıyor. Yine siz de çok Kurban Nadar Hoca Oğluyuf bilen bile işlediniz mi? Ne hemen size mail etti şu Halip Hamid aydımını aytmağa? Aydım sağ sunu otu. Hem aydımlarım katı adama tesir edici yönü içinden hatam çok öldüğün yakını da ilave alyanda. Onun şu Kur'an'da da Hoca Ulyufu ben ön okan diyorumda şol mandalin tadı uğralı bilen kendi sonu aydınlığı dinleyelim de ben gayvanı Halif Hamid. İlkinci tüvimi ekitti yıllar men onu yatlayan o güneş çıkanla Yatlayan dostanla açılan güllür Kuş itin yayra deyip atır taşına Yatlayan dostanla açılan güllür Kuş itin
boyunma Hedirim qarış yar o vadıl yerler Yarı taşlap yarı barxım kenara Torkunlar medli yar mirde dirler Yarı taşlap yarı barxım kenara Coşalı ol, aydın aydın mi? Buğun qaytılı yaro, təhir şəmali Teni yatla baktım, aylı atmana Yaşlığın yatla diyar, ayın zimali Teni yatla baktım, aylı atmana Yaşlığın yatla diyar, ayın zimali Son üçün on aydınlar, mən ölməyi qatı yaxın uğramdım, mən son aydınlar ulu yoxdurun yerinə yetirəyəm. Mən qalibirdə başı xalipələm aydınlarım yerinə yetirəyət yönü, etatı son aydınların hatamı ölməyi yaxın uğrayanına. Doğru verləyəndə, nəsə son aydımı yerinə yetirəndə, nəsə qaybana xalipəmiz deydimdə, nəsə son aydımı yerinə yetirəndə, dinləyə uğrayanıq məyə son qurbanlar ağanın bir aydın aydınlarının bir sözləri, şahirlərmədən sözləri vardır. Sonra terədib, onun bir halk köpçünü yetirəyəndə mi? Yavrumda xalipələrə dinləyəndə mi? Мен өрті құрғанадыр қоза ғолығын доғын қарындашылары бағады. Сол ордан хайс едіп сон айдан айдымларыны мен алым өдім. Яғғысын алым сон. Мен сон айдымларыны діңләп өрін, сон айдымларыны. Сон діңләп, сон отон, өдіне өрті садынды топорламыдылен соны, бідің тәді меденет өймеді, хемме işləməyə şərtlər dörədirlər şotayda. Həmə sağdırılınmadı, amma şotayda ses yadırılınmadan yazmağa dörədirlər təyədə mədəniyyət öyündə hər gün dövrə vab, sağdırılınmadan dövrə vab, sağdı yazıyan studiyalarımızda şon təyədədən odan oğlurlar ilən belə şotayda təyədən işləyib şonu yazıyaz. Şol aydımı yanıtı diska göçürüb bir یادگی فاتن ندینگلپ من خالق کبچنی تریانی دنده. بیکشول یادگی برادر زخ بر کوئنلشون یادداهی نال ایر کایدم لرده. کوئنلشون یادداهی نکه ور ثیدر ندشون پلم دک گیر لرنده. آثیدون ثید نیردن آلیانگ. ثیدر نمید اونی شی شاخیر لمضه نه ولایت مضه بایرم محمد فتی بیور تبر شاخیر مضه. آتتیاد باعث تیپ شاخیر مضه شور او ثانی ترانده ایشلیان. شلوردن Soğraşdırıb, iyidəşdirib son tüyəllərini tapıyaz. Tap xanələnmədi və son oradan son iyidəb son tüyəllərini tapıyaz da son olmadan bilə ağdirlikdə yəni son yerini yetiriyaz. Sağ olun, baba canağa, nəşə bunu kün bidin gəpləşimədə, şu ustad xalipamədi yatladığınız şeylədə qoq qurunglar verdiniz. İni bəhərdə vatanaşlamədə, mihmanlamədə, mərtədən aydım aytmağda qaraşanır. Belki gəpləşimədən şu yörünə bir ustad xalipamədi yatlab turqaq, şu xalipamədə aydımını aydıb bərtəniz, hatam gəpləşimədən şoğun artardı. Yatlayarım diyen aydımını yerine yatırıp vereyim. Başlıktan ne?
ahırda ya atlayarım. Hep evime sen boş olur ya. Құдыротыңдан енсе мұқам дүрідің, мүңләп тешіне үреклерді ередің, қалбы бұлдек көңілерді ередің, сен мейік құдыротың азап оғадым. Әлбетті, адамларың бір қайғылы үлінеді, шатлықлы үлінеді, бір қасыратыны ден пайлашыян айдым сағы дейтек, әлбетті, яңғышмасақ керек. Әлбетті, өдің өйді отырын уақытыңда да, ешілерден күмірі болуңда да, сен бір қаттылыңда бір айдым діңләп отырын болсаң, шол айдымы кейірші пенгленіңі дұйыман қалиян, тәуәбі айдым сағын ғоды, жадылысын ғоды дейтек, мегерем яңғышмасақ керек. Әдей ватанашылар, әдей доғанлар шуын күн бірден кеплесіңбеден Баба Жан Халов шейлі бір азайып бір қоу айдымлан бірін еріне етірді. Әлбетті бұл айдымы еріне етірге олен бірден ұстат қалипамыз Құрбаннадар Қожоғлиев өзің бірде келер. Әне Баба Жан аға шол айдымы айдыңда әлбетті шуын күн бірде мейхманшыға келен мейхманнамыдың Әне бәрді ұтанашылымыда, мейхманнамыда, мен де сәдің бір айдым айтмағыда қарашыяныр, белкі кетпешің бұдың шүйеріні, ене де бір ұстат қалипамының бір айдымын айтып бердіңіз, атым кетпешің бұдың шоғын артырды. Үлкен өсілін, Құрғанадыр Қожа Ғолиев, айдымларыны көпілін жеріне етірген, соның қатымен қаты қормотты ойын, соң оғаларына мен майыл олиян, соң үшінің мен соң айдымларыны атым көгөріп, соң айдымларыны жеріне етірген. Әдір енеден әмі, Құрғанадыр Қожа Ғолиевің халипамының айдымларынан бірінің үлкен өсілін жеріне етіріп берейін. Қайыс айдымы? Құрғанадыр Қожа Ғолиевің бір Қоғыр еріне етірін айдымлары ба, сорарын деген айдым ма, шол айдыма мәдімен үлкен өсілін еріне етіріп берейін. Баштыны. Еуіне Баба Жан аға сіз шо айдым еріне етірмеден үңірті, шоғын күміңбіден кеппешің біда қатнышманы өлін бір нәтсіне мейхманнан біда бар. Бұлың сіде бергек соғаларын бардыр. Соғаларын діңләлің, соң кеппешің біда айдым білін дуам едәйір. Мәхірман мейхманнар, едейді яшылар, ватанашылар, шоғын күміңіне бідің кеппешің біда қатнышманы өлін. Баба Жан Халауфы, бергек соғаларыңыз ба барса беріп білерсіңіз? Баба Жан Халипа, сіз өйіңізді, машқалаңызды, сіздің yolыңызды дуам еттіріп адам ба ма? Қатылерлік зорғылар бергеніңіз, өз үйкі оғылым бір ғидым ма? Шол
Oğluma tiyatrda işleye Kur'an verdi. Kur'an Muhammed oğluma oğlum Saçlık Mektebi'ne gıcaktan yurtum oğlum okusuları teğelim veriye, sapak veriye. Kıydıma günler kıydıma oğlum medeni dişler oğlum işler. Şimdi oğluna sadrına oyunu edil aydım uğrunun aytacağım, aktacağım ma aydın uğur deyip kıydım ma. Birinci sınıftan başlayıp mektepte şu mektebin çarelerinde aydım aydıya. Men soğuydum tamam oluyor sonun aydım suvar deyip. Şeylehim ilham deyip oğlum ma. Oğlum sol tanıtçılık mektebinde kıcak sadrolunun şu an birinci sınıfta oğlum okuyor. He, onu aktığınız oluyor da? Aktığım, o. Ilham aktığım ma, aktığıma kıcak sadrolunun tanıtçılığı. Aynı uğruydum aydım aydıya. Sol oradan tamam ba. Görüyorsunuz mu? Her bir adamın bir nesil daraltı, aydın tahtın uğatını devam ettirse, elbette sizin bir şağırtlarınızın yeni körpücülerin yer yetişmeyi elbette bugün kuğun her yerimiz kuğunduruyor. Aydın tahtın uğatının bir maşgalasını, ocağını, hükman, öz nesil daraltını, şeyde aydın tahtın uğatını devam ettiren nesilleri, çağaları, aktıkları bulmağı, bizim her yerimiz deysen kuğunduruyor. Onun hemen Ağacığım sizin birin sorularınızı Babacan ağa doğru cevap verin burada bir gepleşimde aydın sadilen devam eder. Mehman vatandaşlar edin mehmanlar. Şu an kum bizim gepleşimde katlaşmaya gelen Babacan Halofun yerine yitirecek aydınlığın. Sadının sözünün kimin kıdığını ve de neçin ziyle bizim ustad Halipamız halk köpçülüğüne yitirdi. Bilseniz 05-80 meşe isimli sorudup bilirsiniz. Kimde kim bizim birin sorularımıza doğru ve doğru cevap verin. Akbul tutuldu kayarkanasının tayarlan soğudan size karışıyor. Onunla mehman vatandaşlar edin mehmanlar bir gepleşimde Babacan Halofun yerine yitirdi. Mene aydın bilen devam ediyor. Dinleyen dinçalan idi vatandaşlar. Forarar, senin gül cemalini görüp forarar.
مهران وطنشلر آیلا شما وادا تگی پیش مدت دوام میتیاد بده در اثیو خود تشم مدت داشو داقی مات مولو قارلی فادن ناقی یوری تو سنگوت مکتبنن اینه تالیم یعنی بدون استاد خالی پامد مرات خال بایفن و کوچتن به میخمان سخته یعنی اوت شعردی گله اند در اون بیرج کرم لرن بده گپ پیش مدت دوام میتیاد چگیم گپ پیش مدت خوش خورد اوت مطنش درایتند من داشو دن مات مولو قارلی فادن ناقی یوری تو سنگوت مکتبنن ترکمن ملی سازورالر بول منون باش خونانن تالیوی کریم دردیف Hormatly qahraman arkada prezidentimiz öňdüňler jülkli siýasaty netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir ýyly uly üstünliklere şanly serelere betlenýär. Hormatly qahraman arkadamyz şu ýyl 2020-nji ýyly Türkmenistan bir tarapyň mekan ýyl diýip eglan etmegi biz talip ýaşaryňda türkmen halkyny diýseň begendirdi. Hormatly qahraman arkada prezidentimiz Halipa şahatlyk mekdebini açyp berdi. Ынха мен хем таш оғдың матын ғалиф аңда қиөріте тұнғыт мектебінде оқиянлығымы дейсен беген ярын, шол мектепті ұстат қалипалардан тәлім ал ярын, Құрван елді сөйін үфшейлі де хем Түркмесанын атқазынан бағышты сөйін Аманов, Гоғыр Ахмедова, хемді ұстат сазында қалипы Мұрат Халбаевтан тәлім ал ярын, хемді Түркмен десаншылық сұны отының өсмеуіні ұл қошынт қош ярылар. Түркмесанын халқы бағышты Matumul Galifin yerini yetiren aydımlarını estrada görünüşüne geçirip yerini yetirmekte bana ulu yardım kömek veren Murat Halbayev ince tilsimlerini, terlerini öğretip şunu estrada görünüşüne geçiriyaz. Hem de Matumul Galifin yerini yetiren aydımlarını estrada görünüşüne geçirip yerini yetirende de ol dinleyicilerde ulu teatir kaldırıyor. Biz okuğumuzdan da şarkım Qışqı din çalışma ötümündə şeyldə hem Tomutqı din çalışma ötümündə mana ulu yardım beriyan kömək edən Türkmenistan xalq başçısı Matumul Aliyevin yerinə yetirən aydınlarını, incə tərlərini, tilsimlərini öyrətən Bekmurat Dədəvayev Xalipam hem mana ulu yardım verir. Yəni Ustad Xalipaların yerinə yetirən aydınlarını, ses yazğılarını, bir neçə Xalipaların yerinə yetirən aydınlarını mana öyrətir. Biz yaşlara şeylə giň mümkinçiliklerde öretip beren hormatly hem de gahrman prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri el mudama rowaj alsın. Eger mümkin bolsa, häzir Türkmenistanyň halk başçysy Matumul Galyýewiň yerine ýetiren aýdymlarynyň birini ýetirip bereň. Başdyna. Dilap yatın ayın aklındı Korku boyun bak oyun bana Vah oyun bana Ah oyun bana Yine doyun
سالفا خمارا لانه بن ادر اذن اخل انثاني في كل يورق لرد قالن يراني فين بي قدرتون عجب اوادم البت في كل يورق قالن اوادلر تانن مر قلبنا بر تشنا ايدملر بون كون بدن گپرسون بده يانلان يار البت بو ايدم بدن لاننده بدن خليفالر ودم بده گليار ايدي دوغنر نشون كون بدن گپرسون بده ده كريم دردويفم شيلا عجايب بر قو ايدملان بيرن يرن يترده كريم Elbette yurdumuzda qahrman arqa damı tiyali yaşların ilimli bilimli öz taylan hünerlerinin iyisi olmaq üçün çağılar sınqot mektebini medeniyet döylərini açıp verdi. O yerdə orta tiyali taliblər oqab şeydə sınqotun iyin çatırlarını öyrənib xalifə şərtlərini davam etdirirlər. İndi bərdə vətənasımda mehmanımda mənə də vətən aydım aytmağa da qarışanır. Belki gəpləşim budun şiyorna yenə bir aydım aytıp bərsəniz. Türkmenistan xalq artisti Özöl Tekayevin Bağıt Lalesinin qaqanı deyən aydımını gətirdim. Şonu mümkün olsa Halipa Murat Halbayev bilen yerini yetirip bereyin.
باشتنا مهران واتناشلر ايدي ميخمانر اني غورشم دي علي شون كون بدن يوردمدا خالي باش ارتق يولن دوام اتريانا بد ايدن غودي اتريا شون كون بدن گپشم مدد انها اجريمد اود خالي باتي امرات خال باي فلن خالي پامد اود ويل تي كيف گيرني اترن بات لالتن قاقن غيدين ايدمن يرني تر پرجك ديار البته بول ايدم دينلمك بزچن هاتم يقملي اون نه امجريم كيفن دن كمال تپن مهران واتناشلر ايدي ميخمانر برادر كريم دردويفن يرني تر مگن ايدم بلن دوام ديا دينلن دي جانان ايدي واتناشلر Hey, hey, hey.
Vatandaşlar ailesi muvadatı gepleşimde devam etiyat bir adresi hoşçakalışımda tapa aşır fren devam etmekçi. Tapa gepleşimde hoş gördük. Yine bir karar devletimizden bahtiyarlık doğruna kahraman arka damadan tağarlığa filan yine sizin hem itirafınızı yani Oğuzhan itirafına medeniyet merkezi, medeniyet öyle açılıp halkımıza ulanmağa verildi. O yerde varsa sizin var, sizde bir neyse medeniyet sonunda ustahtarmadan zahmet çekme için, halife şart yolunu devam ettirme için, şol yerde dünya ilimlerine kafet gediyen taz kurallarının, sizde şol yerde var sesiyatı stüdyoların, kitapkanaların bulmağı, elbette bizim var halifelerimizden halife şart yolunu devam ettirme için, son Bütün şeyde istirada aydınlarını, halk başlarımızın yerine yeten aydınlarını gelecek yaşlarımıza yetirmek için ekli şartlar dörüdülün. Sizden şu Alperen işlerine doğrusunu kelam ağız gururunu verseniz siz sizden. Doğrudunum, yani Babacan Halep Anayi Çiyali, Marvel ayetinin Oğuzhan etrafında da arka dağımının tağallası bilen bize bir tiyade medeni döyü gurun olup verdi. Hayısı sağlı uğrarlı aydın, ayda inniyden, hayısını öğrenin inniyden. Dürlü dürlü sağ kurallarımız var. Bir hemşol halifelerimizin aydınlarını teyze övüşünü devam ettireceğiz. Oğuzhan etrafımızda hem Marvel ayetimizde geçen çerlerimizde teyze aydınlarımız ile çıkış edeceğiz. Esası hemen şol halifelerin halk aydınlarını devam ettireceğim. Esası hemen halifem Teyze Muhammed Muradov var. Bek Murat, Yaz Muradov var, Devlet Yaz Muradov var, Neşulon Aydınlar, Ballı Hacif var. Yakın var, bu var, şu aydınları tereden ölçün verip işleyip aydıyan. Şu aydın tasın otuna gelmeyen size neyime tergi verdi? Aydın tasın otuna gelmeyen ben 5. 6. sınıfta hüvesim vardı. Şu halifelerimi kendim şu Türkmen toylarını, şeyle yayılımlarda, radyolarda aydınlarını dinleyen şeyle hüvesim arttı. 2004 yılında şu Yanlan Diyarı'nın yengecisi Oğuzhan etrafının medeniyet merkezinde işlemi getirdi.
Gurianad me çekten de ahmet yağar rehnet de her bir adam çekten de ahmetinin rehnetini görmek için qahırman arqadamız bizim yurdumuzda merjennaneleri breydik çağazıq yanların yarım televizyonları açıp bermeği elbette bugün kun bizim yaşlarımızın bir sayla varan hünerlerinin bir yüze çıkmak için ha zihinler yüze çıkarmak için qahırman arqadamızın dürüt beren mümkünçükler ortdur. Onun yanında tapaş yurdu bir xalipamız var da şeyle de öd işinizdə artpan işləngə doğrusun gurun verdiniz. İndi bir yerdə vatandaşlarımızdan mehmanlarımızdan bir qarışıb onlar nəmsən o da adam sorta yoxmanı yağdaydı özünün aydımları bilan soğutlu gəliyə. Bir ki bizim gəpləşimdə bir gətirən aydımlanğandan var. Aydıb bərsən adam gəpləşmədən şoğun artardı. Baş üstünə şutaydın həmin Bek Murat, Yal Murat, Xalipam, Eurunun aydımı Qurban Cemalim deyən aydım aytıb verin. Baş üstünə. Ağladım kurban cemalim.
Göz başını alıp bağbağanlardan sen büyük kudrosun acıp oğadın. Senin manin çoğundur duyup tüzüm manın sen büyük kudrosun acıp oğadın. Mehran vatandaşlar edil mekmanlar neşuğun kuğun bizim gepleşimizden Tapa Aşırıf şeyle bir acayip bir usatlarımızın aydımını yerine yetirdi. Tapa Aşırıf'da şol aydımı yerine yetirendi. Elbette bizim dinleyicilerimizden bugün kuğun bizim mekmanlarımızdan bizim yine de bir aydım etmeğe karışanlar. Belki gepleşimizin şiirini yine de bir usatlarımızın bir aydımını aydıp berseniz. Aile aşamın o vardı, gepleşirmede Halipam, Tiyas Muhammed Murat'ın bir can diyen aydımını alıp geldim. Eğer mümkün olsa onu size yerine yatırıp vereyim. Başüstüne. Mehriban, mihmanlar, iyi vatandaşlar. Şuğun kuğun bizim gepleşirmede katnaşmanı ile Tapa Aşırıf'ın yerine yatıracak aydımını, sadının sözünün kümün kıdığını, şöyle de şol aydımın, ne için değil, Hayt Halipa'nın yerine yetirenini bilseniz, 05'ten meşe isimini sorup bilirsiniz. Kimde kim bizim birin sorularımıza doğru ve doğru cevap verirdi, bizim gepleşiklerimizi yazmaya yardım veren Akbul Tutuklu Kayarhanası'nın tayarlan soğudum size karışıyor. Onun en mehran vatandaşlar, edil mekmanlar, Tapa Aşırıf'ın yerine yetirmenini aydın bilen devam ediyoruz. Dinleyen dincelin edil vatandaşlar. Sülün salkın şimal yel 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 bibi can İçin fuğun doğduğun da parol yala bibi can Teşne sülün salkın şimal yel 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 bibi can İçin fuğun doğduğun da parol yala bibi can Kumun köpüt dağdı köpüt dağın garına Gürkün bilin gürülesin gülünlerin barına Sen uğrundu yürüp bağırım kül gül yala bibi can Gürkün bilin gürülesin gülünlerin barına Sen uğrundu yürüp bağırım kül gül yala bibi can Kırpıklarım gidebilsin Suyu maddeyi tutaşır Şirin şirin sülüşmeni Bil ki yarım sataşır Yeni yıllar yıllar aşıp Yıl yeni yele bir can Şirin şirin sülüşmeni Bil ki yarım sataşır Yeni yıllar yıllar aşıp Yıl yeni yele bir can Çok korkun suyu imi can dinle
kadın sağdımı Yaksa yaksın çekeyinle çekeyinle nedeni Aç kucuğumu dizse dizse gülveliyele bir can Yaksa yaksın çekeyinle çekeyinle nedeni Aç kucuğumu dizse dizse gülveliyele bir can Seni vurundu yürek bağırım külveliyele bir can İçin tuğum doğduğundu parvoliyele bir can İdi vatandaşlar siz bizim gepleşimimizde iyi der Tomaş eden martanız görüntümüz bizim gepleşimimizde qatnaşmana gören ustad xalifalarımızdan şeride medyanın ustadlarımızdan yerini etiren aydınların şeride berin gurunlarını dinlentiniz. İndi bolsa biz gepleşimimizden axırını medyanın ustadlarımızdan arduğunu eşitmek bizim her birimiz üçin yaqımlı bolup dur. Tapa bir arduğunuzu mireştek. Bir de şeyle şertleri dörüdüp beren kahraman hem mehriban arka dağımıza ullukan sağ olsun müdahi diyarız. Kahraman arka dağımızın canı sağ olsun, ömrü uzak olsun. İyil bekfitli alp barayan işleri bunun beylekim rova azaltın. Filmin ahırına da bu aydın yerine yatırıp beren. Başsına. Dağları, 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 dağ
Aydım sahadan medeniyetin sunuğudun hak kuvandarı, aydım sahadan medeniyeti dünya yayan arkada perdeyendiminin tutyan tutumlu işleri hemisi oravaz altın, zanta olsun, ömür uzak olsun. Ne benim halipaların bir aydımını yerine getirip bire. Başta ne? Daha yine şu yerde meeting sonunda o saatlerimden bir arzularını dinledik. Sözümüzün ahırına sizin bir arzularını da işteysek. Milli medeniyetimizin hak huvanları, Halife Şagirtlik Mektebini östürmeye, kamilleştirmeye, ulu yol açıp veren Kahraman arkadağımızın il yurt bekvitli tutumlu işlerinin rovaç olmağını, zanının sağ başının dik olmağını tüyüsürümden arzu edeyim. Sözümün ahırına olsa bir halifelerimizin yerine yatıran aydınlarının bir yerini yerine yatırıp vereyim. Başta ne?
سلن خو من قادينا يورن من خو قادينا مدينه ساتلري ايديد ميخ مانر شون كون بدن گپريسون بدن پرن گورون لورون دچن ايد پرن ايدم لورون دچن كوب ساور سن ايد يارت قويت دنگم ايشر لنگ ده مشغلا او جو قورون ده اغدي بيرلك باخ طرف حكم سرمونم تيترم بدن ارد گوي ديارت ان سانن يوروي ايدم ساد ويلن او يور يارتن بدي خوش اواد ويلن ايدم لار يانلان يار پير واد ويلن تن بي قدرتون عجب اوادم مهران وطنشلر تدیتر میتلان ایدم سادلی فکفت و نشل مشلر دن وارد بدین تیارن گپیش و متین گونه دیاران مردی امید دیار بدین شیل اجازه فکلر دورد ببرن گیت میشه میده تر پویان تون وقت میدن حق و ناری قهرمان ارقدام دا کوب تا ولتن ای دیارت قوی قهرمان ارقدام میدن جهان تا ولتن عمر ادوق ولتن ایلیوت بخویتی دولت اهمیتی تطیان تون لیشان علم دام رو واسطه دیتن میانی توی فرم میدن ارد و دیار شیلی از آردوولاری فریرینگ دار آردوولار عائلش هم اوادات گپرسوم دی گسر کتوریارت یه ندیارم دادوشیان تاق تغامانترم ادیدی لشلر اونه دیگه اونه زان وطنم ترکمنستان